Bienvenido a tu flashback. Un viaje. Nos remontamos a finales de 1976, cuando el cantautor Lionel Richie escribió y grabó este clásico en los estudios Motown. Juntos a su banda The Commodores. El tema salió al mercado en marzo de 1977 y arrasó rápidamente en el Hit Parade. Conquistó el codiciado puesto número 1 en la lista Billboard Hot 100 Soul Singles y alcanzó posición número 4 en el Billboard Hot 100 de Estados Unidos. Lionel Richie, entonces líder de The Commodores, escribió este clásico del soul, Easy, en 1977. La inspiración vino de su ciudad natal, Tuskegee, Alabama. Richie quería romper el cliché de que todas las rupturas amorosas deben ser tristes. El objetivo era transmitir el alivio y la paz que se siente al liberarse de una carga, comparando esa calma con el silencio y la tranquilidad de los domingos por la mañana en los pueblos del sur de Estados Unidos. Durante los ensayos en los estudios Motown, Lionel Richie quería que la canción rompiera el molde tradicional de los R&B y tuviera una influencia del rock sureño. Para lograr este sonido, en la sesión de grabación le pidió al guitarrista de la banda, Thomas McClure, que añadiera un toque rockero, y McClure conectó su guitarra a un pedal de distorsión y grabó un solo que rompió los esquemas de las baladas soul de la época, convirtiéndose en elemento más icónico de la pista. El sonido de la libertad, la paz de una mañana de domingo. Everybody wants me to be what they want me to be. I'm not happy when I try to fake it. Si te gustó mi contenido, comparte, dame like, sígueme y nos vemos en la próxima. En el próximo tema. I've paid my dues to make it.